Peb tuaj li Pab Thas Nom Nruas nrog koj cov team koj tuaj rau Michigan tuaj thiab na. Zoo siab thiab nrog rau peb cov nres xeem leej twg tuaj, cov nres xeem hauv zos no leej twg tuaj thiab los ua tsaug nej tuaj thiab na. Hnub no zoo vim tias peb noj tsiab, kuv pom peb sawv daws tuaj no mas kuv zoo siab kawg na. Yav thaum ub peb noj tsiab mas kuv tsis tau noj tsiab kuv tsis paub tias zoo li cas thiab na. Yog kuv hnov xwb mas yus npaj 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 ib xyoos tsav no ib pluag puas yog? Nim no peb nyob teb chaws no peb npaj npaj ib xyoos peb tsev tsev neeg peb tuaj sib sau noj ib pluag kuv zoo siab na. Zoo siab kawg li. Qhov no ua ib qho yam hais tias peb tuaj ko no kom peb paub me ntsis. Yog peb lub tsev loj kuv xav lwm xyoo yog muaj tsev loj kuv xav kom muaj chaw ua si rau cov me nyuam yau thiab lwm tus ntxiv mus thiab na, tab sis peb lub tsev ti ti ces peb sawv daws zaum noj xwb los peb kav tsij ua zaum sib txiv, tsuas hais tias ntshaw coob xwb na, qhov no qhov zoo siab. Rau nrog rau kuv thiab ntawm nres xeem uas Nyiaj Pov wb nrog rau wb ob tug loo Nom Kub thiab Ntsuab Lauj nkawd thiab peb uas plaub leeg no zoo siab txais tos nej sawv daws. Paub hais tias kev khiav kwv tij no tsis yog yooj yim kawg, kuv zoo siab na. Kwv tij zoo siab tshaj plaws mas qhov no hais ib lo lus xwb sawv daws yuav los, nthe ib suab xwb sawv daws mloog. Tam sim no peb ntaus ntawv text xwb sawv daws tuaj sib koom siab lawm, qhov no kuv zoo siab na. Rau kuv rau tus kheej no xwb mas kuv zoo siab rau kuv, kuv txoj hauj lwm sib rau kuv lawm na. Kuv xav ua tsaug rau kuv ob peb tug kwv tij uas khiav sib zog rau Appleton no thov txim thiab na. Yog nej muaj nej mas ntxiv thiab. Ua tsaug rau, thib ib ua tsaug rau uas txiv Xoo Tsheej thiab uas ntxhais nkawd, nkawd sib zog kawg kab tshoob kev kos nkawd tuav rau peb lub zos no kuv zoo siab kawg na. Kuv xav tias tom ntej no peb Green Bay thiab Appleton yog tib lub, muaj tib tug txib xwb. Tam sim no mus luj li ntawd lawm ces ua tsaug rau nkawd ob tug uas tuav tshoob kos no. Kuv paub los xyoo no mas busy tshaj plaws na. Ces kuv ho ua tsaug rau Nom Cheeb thiab txiv Pov Anthony nkawd, nkawd ho tuav peb cov culture, ua neeb ua yaig dab tsi tej ntawd, kev zoo siab tej ntawd los tsis muaj txib tsis ua cas, muaj dab tsi ces hu rau nkawd xwb nkawd them khem tag nrho lawm. Qhov no peb kwv tij ces tsuas ntshaw tias ib suab ces nkawd them khem tag, yus tsis txhawj tias ua li cas li cas lawm. Hais nthe ib suab xwb nkawd tuaj lim cov hauj lwm tiav lawm thiab. Txhua leej txhua tus na mog, hnub no yog ib hnub tshwj xeeb tshaj plaws uas peb cov kwv tij tau tuaj qhov no. Nyob zoo, thov hawm txog cov nom cov tswv, cov coj noj coj ua, cov niam cov txiv, cov pog cov yawg, tsis tas no kuv cov kwv tij, cov tub cov ki, cov yawm yij yawm dab, cov phooj cov ywg, cov muam phauj yawg laus nej txhua leej txhua tus nawb mog. Hnub no kuv zoo siab tuaj hais ob peb lo lus rau peb tsev kwv tij xeem Vwj, especially peb lub tuam tsev, peb tsev xeem Vwj noj tsiab hauv no nawb mog, ua tsaug. Peb kuj tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no peb 40 tawm xyoo lawm. Kev coj noj coj ua, kev txawj kev ntse los peb paub tag nrho. Vim yog peb nyob teb chaws vam meej, kuv xav encourage peb cov me tub me nyuam, nej yeej meem rau siab kawm ntawv na. Peb xiam ob xyoos tas rau muaj COVID, ntiaj teb ntsiag to, peb nyob hauv vaj hauv tsev, tsis muaj noj muaj ua haus li. Kab tshoob kev kos los kev ploj kev tuag los peb tsis tshua ua lawm thiab. Tab sis mas peb yog cov muaj zog, peb yog cov sawv, peb yog cov tseem muaj txoj sia nyob qhov no. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias peb yog cov lucky tshaj plaws nawb mog. Tsis tas li ntawd los peb nyob teb chaws vam meej, teb chaws no txoj kev sib tw yeej muaj tas li nawb mog. Nyob hauv vaj hauv tsev, ua kam tej ntawd, los yog kawm ntaub kawm ntawv tej ntawd peb muaj txoj kev sib tw tas li xwb. Peb cov ua niam ua txiv, peb tau encourage los saib peb cov me tub me nyuam thiab. Peb yeej meem rau siab kawm ntawv nawb mog. Teb chaws vam meej no peb nrog luag sib tw tas li xwb nawb mog. Ua li kuv hais, kuv cov me nyuam los kuv encourage thiab, nej cov me nyuam los nej encourage thiab. Muaj ib hnub twg peb tsev xeem Vwj no yeej yuav nce mus rau next level. Es kuv tsuas hais ob lo lus no rau nej txhua leej txhua tus thiab kom nej ho sawv daws thiab. Tsis tas li ntawd, kuv lub zeem muag, kuv pom li no nawb mog. Lub xeem ces lam yog peb cov me tub me nyuam los tau sib yuav xwb. Tsis hais xeem twg, peb yog Hmoob, peb hais lus Hmoob, kuv hais los koj paub, koj hais los kuv hnov. Peb yuav tau los ua ke, sib pab, sib hlub, sib txhawb, muaj qhov initiative los collaborate, los yog hais tias peb yuav tau sib hlub na mog. Peb yog Hmoob, peb yuav tau sib hlub, peb sawv daws muaj theem nqaj kab los sib pab na mog. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws, ua tsaug rau kuv cov kwv tij nyob rau Fox Valley, Paj Thas Fim Loob, Paj Thas Nom Kub, neb yog ob tug tuav peb cov kwv tij hauv no. Kuv thov qhuas neb na mog, neb tuav tau peb pab kwv tij ib pab ib pawg, los ua dab tsi los peb tshwm, los ua dab tsi los peb muaj suab, los ua dab tsi los peb muaj npe na mog. Es kuv thov qhuas neb ob tug ua pab thas uas peb cov kwv tij nyob rau sab Fox Valley no. Tsis tas li ntawd, thaum kuv yuav xaus no, kuv kuj xav caw kuv tus advisor Tswv Thoj thiab nyaj koj tus niam nkauj Qab Zib los pem no. Tswv Thoj thiab koj tus niam nkauj Qab Zib, neb ho los pem no thiab. Looj Paj Thas, Doctor Paj Huab, thov txim Fim Loob koj nyob ib pliag koj mam los nawb mog. Es dab tsi kuv xav tias zaj no tsis zoo li zaj ub lawm, es koj ua siab ntev thiab. Kuv tus Director of IT, Thaiv thiab koj tus niam nkauj Qab Zib los pem no thiab. Kuv tus Secretary Linda thiab koj tus nraug Qab Zib, neb ho los pem no thiab. Nej los pem no, kuv hais pem ces nej los pem no. Tsis tas li ntawd, former Paj Thas los yog City Supervisor Thomas Nom Tub nrog koj tus niam nkauj Qab Zib los pem no thiab. Paj Thas Daj Maim thiab koj tus niam nkauj Qab Zib los pem no thiab. Es kuv hais ces nej los pem no nawb mog. Paj Thas Daj Maim thiab City Supervisor thiab, tsis tas ntawd Secretary thiab, nej ho los pem no. Es kuv tsuas hais no rau nej sawv daws xwb, es kuv thov ua tsaug rau nej sawv daws, nej txhawb txhawb nqa Vwj National. Hnub no kuv thiab kuv pab qhab nab no, peb tuaj peb tsis muaj dab tsi, tsuas yog tias kuv caw Paj Thas Fim Loob, Paj Thas Nom Kub, tsis tas ntawd los peb tus chair, Tooj Pov, Pov Anthony thiab Nom Pov, nrog rau nej tus hlub los nrog nej tus madam, nej los pem no thiab. Ces ua li no yom, nej los sawv pem no es cia dab tsi ne, dab tsi nram ntawd no ces kuv ho kom kuv tus treasurer ua, nws kuj tuaj tsis tau thiab, ces nws ua tau ces kuv nqa tuaj, ces kuv tsis muaj dab tsi kuv muab qhov no present rau nej sawv daws. Nej yog cov coj noj coj ua nawb mog, lub dag lub zog los yog nej tib si, lub tswv yim los nej txhua leej txhua tus nawb mog, es ua tsaug rau nej sawv daws. Tuav peb cov kwv tij nyob rau Fox Valley no kom ruaj kom khov, es peb ho nyob muaj theem nqa kab, txoj kev sib hlub ces sib hlub tsis zawj tag, ib tug ua los ib tug mloog, ib tug ua los ib tug tsis thuav. Es kuv ua tsaug nej sawv daws nawb mog, es ua tsaug tib si tag nrho nej txhua leej txhua tus nawb mog, es hnub no kuv thov qhuas nej txhua leej txhua tus nawb mog. Kuv tus niam nkauj Qab Zib na, thov txim nawb mog, txhua txhua zaus kuv hais lus tas mam caw koj xwb tab sis mas koj ho los pem no thiab. Ces li no na, kuv tsis muaj dab tsi tab sis mas nram plaque no ces kuv kom kuv tus Looj Paj Thas nyeem nram plaque no, peb muab present rau kuv tsev neeg Vwj family Fox Valley, es nej ho coj mus khaws cia nawb mog. Ces Paj Thas, Looj Paj Thas, kuv muab qhov no tso rau koj, koj hais. Nyob zoo peb tsev xeem Vwj, nyob zoo Fox Valley no, yog Thov txim no mas hauj lwm ntau thiab puas tas nej pheej pub rub kuv zaum pem tooj ko ces kuv tau dej tau cawv thiab yom. Txiv Nyiaj Pov thiab dab tsi ne Ntsuab Lauj na, neb ho los pem no thiab seb yom. Los pem no thiab. Ok, los sawv pem no thiab, thov txim nawb mog. Ok, nyob zoo peb tsev xeem Vwj nyob hauv Fox Valley no. Kuv yog nej ib tug niam tsev nyob rau no, ib tug niam ntseeg xeem, tab sis kuv lub meej mom, kuv muaj lub meej mom nyob rau Vwj National Association thiab kuv yog tus loos pab thas ntawm pab thas Nom Dua lossis tus Vice President. Zoo siab hnub no Vwj National tuaj txog rau peb tsev xeem Vwj nyob hauv Fox Valley no. Peb tsis muaj dab tsi rau nej tab sis peb muaj daim plaque rau nej txhua leej txhua tus cov caij noj caij ua nyob rau hauv Fox Valley no. Ua tsaug rau nej lub dag lub zog, nej tej kev hlub peb tsev xeem Vwj txhua lub sij hawm, txhua yam txhua tsav nej ua peb thiaj li muaj zog nyob rau hauv peb lub zog no es peb thov khov nej txhua tus na. Es daim plaque no yog muab los ntawm Vwj National los, nws hais li no: The Board of Directors of the Vwj National Association proudly presents this certificate of recognition to Vwj family of the Fox Valley in grateful appreciation of your important contributions to Vwj National. We value your quality leadership, dedication, and excellent service to our organization. So zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws. Es thov caw ntseeg xeem Fij Loob los txais daim plaque no on behalf of Vwj family of Fox Valley thiab txiv Nyiaj Pov thiab, nej ob leeg los. Thov sawv daws npuaj tes. Ua tsaug na mas nej mus zaum tau lawm. Former Vwj National los yog City Council, Nom Tuj, neb niam ntxawm neb los no thiab. Cov niam cov txiv, hnub no yog ib hnub dawb hnub huv na. Peb sawv daws, kuv yog nyob Wisconsin no ces kuv hais lus sawv cev hauv peb tsev neeg hauv lub tsev no xwb na, kuv tsis hais lus los. Ua tsaug no pab thav Nom Dua thiab koj qhab nab na, nej cov hlob los cov coj peb sawv daws Vwj National nej kuj muab lub caij lub nyoog tuaj hais lus rau peb txhawb siab rau tsev neeg nyob Wisconsin no thiab. Ua tsaug rau tsoom kev neej kev tsav kev phooj kev ywg sawv daws. Ua hnub no peb tsev kwv tij nyob hauv Wisconsin no peb muaj noj tsiab, nej sawv daws kuj tuaj txhawb peb, tuaj xyuas peb thiab. Hnub no yog ib hnub zoo rau peb tsev neeg. Luag lwm xeem mas luag yeej maj npaj lawm thiab, tab sis peb tsev kwv tij kuj muaj li plaub zaug tsib zaug nyob hauv Fox Valley no, los yog yeej sawv cev hauv peb Wisconsin thiab. Peb kuj zoo siab heev hais tias peb kuj ua tau ib yam li luag leej lwm tus thiab. Yog qhov no kuv ua tsaug rau tsoom kwv tij nyob hauv Fox Valley no, hauv Wisconsin no na, ua tsaug rau nej sawv daws thiab. Tsis tas li no kuj ua tsaug rau cov coj yav tas los lawm, los yog cov niaj hnub niam no, thiab peb peb tug pov pab thav mus chairman, New Year chairman hnub no thiab. Zoo siab na nej cov hluas sawv daws, nej txoj kev coj noj coj ua, txoj kev xam pom qhov dav, nej lub dag lub zog nej kuj tsis khib, nej yeej yog cov hluas hluas, tab sis nej yeej tso qav tso num cia, kuj qee yus lub sij hawm nrhiav noj nrhiav haus los pab rau tsoom kwv tij thiab. Yog li no kuv sawv cev ntawm Wisconsin Vwj Council, kuv zoo siab rau nej cov hluas sawv daws, peb nyob hauv no yog ib tsev neeg xwb, yeej zoo siab rau nej txhua leej txhua tus na. Nej yeej meem continue ua qhov no, ib leeg ua ob xyoos peb xyoos xwb los yeej txiaj yog ntsis, qhov tuaj pab no ua ntsej ua muag xwb los yeej txiaj yog ntsis. Kuv yeej pom nej sawv daws lub txiaj lub ntsig thiab kuv zoo siab kawg nkaus na. Es zoo siab ntau rau nej txoj kev hlub cov kwv cov tij, puag kwv tij neej tsa nyob ib cheeb tsam ntawm nej thiab hauv Wisconsin no. Peb lwm lub zos ua cas peb ho noj tsis tau thiab peb ua tsis laib, vim peb nyob tsawg zog, nyob dug dej zog. Ces nej hauv no nej kuj nyob coob, nej kuj muaj coob tus hluas los ua peb niam peb txiv. Qhov no yog ib qho kuv yuav ris nej lub txiaj lub ntsig, thiab kuv yuav qog qhia nej lub koob lub npe zoo mus rau tsoom kwv tij nyob lwm lub lav, lwm lub zos thiab, kom tom ntej no mus peb pom tus hneev taw nej ua thiab qhov txiaj ntsig nej ua, tsis yog nej ua rau nej tus kheej xwb, ua tag nrho rau Wisconsin na. Ces qhov no yog ib qho lus kuv muab rhais rau nej cov hluas sawv daws, kom nej yeej meem tsis txhob nkees thiab rau siab ntso ua. Qhov no yus ua mas yus yeej xiam dag xiam zog, poob nyiaj poob txiaj, tab sis peb cov ua niam ua txiv yuav ris rawv nej lub koob lub npe zoo. Peb yuav ntsia ntsoov nej tom ntej no mus kom nej txhob nkees, es nej yeej meem pab tsoom kwv tsoom tij, tsis hais yam no xwb, tsis hais kev noj kev ua xwb, txhua txhua yam rau Hmoob nej yeej meem pab nawb mog. Es hnub no yog ib hnub dawb hnub huv thiab ua tsaug rau peb txhua leej txhua tus tuaj ntawm no, yog vim muaj tsev kwv tij Hmoob Vwj nyob hauv Wisconsin no, nyob hauv Fox Valley no, tsim tsa muaj rooj mov nyob hauv lub tsev no, peb sawv daws thiaj tau tuaj ntawm no. Ua tsaug rau peb txhua leej txhua tus, nej tuaj nej siv nyiaj siv txiaj,